Nijang Karbi Anglong, lakha 5, Bithung Rengthama constituency keparlo, Kuthepi Inglong Merok LP School pathu aklam along, Chetia chiklo niphai 4 arni, porphai 3 ra minute 40 apor pen, T10 Cricket Tournament Inspector of Taxation Department, Karbi Anglong Autonomous Council pen akehai Borlongki Engleng, manpeng aluhi sarpo aman pen chetongdunsi, alangli rideng pen kangpupo. Labangso T10 Cricket Tournament knockout kechengsi arni kapathu mate kachepate lake Chongkan Nongkular Club pen Royal Rangers Club angbongsi kechengsi arni kapaman pon along chepate ponlo. Bangso T10 Cricket Tournament knockout Kuthepi Whitening Sports Club pensi paterpi ponlo. Anchot ta kali, kechengsi arni along jersey akimi sitame chopha pon aluhi sarpo arideng pen ingpupo. Adunthu bangso kapathu pon kachepate pon angbong target 91 runs pen Chongkan Nongkular Club atum chepahai ponlo. Labangso asai along Rajesh Bey, founder Maiphu, Jugendra Engleng, Umaha Rapati Habekong, Dhoniram Terang, Bithung Rengthama Constituency Mandal Secretary, lapen kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun.